Игнорируя призыв Николая Статкевича провести перевыборы, председатель Центризбиркома Лидия Ермошина заявила: Я не знаю, что такое отмотать выборы. Я не понимаю. Это ж не пленка. Слышали, какой прогресс? Короче, нам придется признавать выборы. В каком смысле прогресс? В техническом. Ермошина начала осваивать магнитофоны. Раньше она пользовалась только граммофоном. На каждые выборы заводила одну и ту же пластинку. Фальсификаций нет, фальсификаций нет. Думаю, тут другая причина. Просто если отмотать выборы, то кому-то придется намотать срок. Выборы то липовые. И что нам тогда делать? Что мы можем сделать, когда итоговый протокол голосования, наверное, уже заранее втихаря составлен? God damn it, bullshit! Значит, нужно выкрасть этот протокол и переписать его. Передаю задание. Центру эксперту. Центру эксперту. Необходимо выкрасть итоговый протокол выборов и внести в него реальные цифры. Центру эксперту. Центру эксперту. Эксперт цэнтру, эксперт цэнтру. Заданне атрымалі. Пераходзім да выканання. Канец сувязі. Ой, нічога сабе заданне. Яны прапануюць выкрасці выніковы выбарчы пратакол. Скрасці пратакол? Хе-хе. Чур, я буду стаяць на шухеры. Зараз табе трэба не на шухеры стаяць, а за барнай стойкай. Ужо час адчыняць карчму. Не хвалюйся, лічы, што я ўжо там. Вітаю, шаноўнае спадарства, і запрашаю ўсіх у нашу карчму у Крумкача, дзе вас ласкава сустрэну я, галоўны адміністратар Крумкач, і нашая Даша. Як цябе сёння прадставіць? Ну, давай як бухгалтер. І нашая бухгалтарка Даша Зялінская. Даша, а чаму гэта ты бухгалтарка? Таму што сёння нам давядзецца вельмі шмат лічыць. Што лічыць? Навошта? Эх ты, Джеймс Бонд, забыўся заданне? Нагадваю, нам трэба перапісаць выніковы выбарчы пратакол, унесці ў яго сапраўдныя лічбы. Перапісаць пратакол? Жах! Але як жа мы да яго дабярэмся? А вось для гэтага нам перш за ўсё патрэбна інфармацыя. І выцягнуць яе мы паспрабуем з нашых кліентаў. Увага! Кліент на падыходзе. Казаки, казаки, едут, едут в президенты наши казаки. А вось і наш сталы кліент, вядомы ідэолаг Вадзім Гігін. Цяпер ягонае імя ўва ўсіх на вуснах. А ўсё дзякуючы таму, што зусім нядаўна ён даволі арыгінальна патлумачыў, адкуль у яшчэ учора нікому невядомага кандыдата ў прэзідэнты казачага атамана Улаховіча з'явілася столькі подпісаў. Як вы гэта растлумачыце? Очень просто. Кого-то раздражают раженые атаманы, но у многих белорусов психологически, на генетическом уровне привито уважение к служилому сословию. Наконт псіхалагічных прышчэпак гэта не да нас. Гэта да нашага спецыяліста па мазаічнай шызафрэніі, пана псіхіятра. А можа, лепш да пана практолага чалавечых душ? Ён жа здольны разглядзець гэтую праблему ў іншым ракурсе і значна глыбей. А где эти ваши специалисты? А вунь яны. Господа, разве вы не согласны, что когда-то заветной мечтой наших предков было показачиться? Иными словами, вы хотите сказать, что белорусы произошли от казаков? Не исключено. А вы не боитесь, что гарант может таксама быць на генетычным узроўні казаком? А что тут страшного? Як што? А калі ён скажа вам у адзін цудоўны дзень: «Я цябе парадзіў, я цябе і заб'ю». Клянусь расписными челнами Стеньки Разина, ваши посетители ничего не понимают в казачестве. А хто разумее? Ленин? Пры чым тут Владимир Ильич? Спадар Гігін мае на ўвазе не Уладзіміра Ільіча Леніна, а Джона Ленана, з дапамогай якога ён зараз спяе пра нялёгкі казачы лёс. І што гэта ён спявае? Зараз перакладу. Уявіце сабе, што ўсе беларусы заказачыліся. цяпер усе называюць іх ряжаными. Але з дапамогай ряжаных вырашыцца маса праблем. А што вырашыцца? Якія праблемы? Напрыклад, праблемы ў лёгкай прамысловасці. Зразумеў? І што? Мы разгрузім склады. І зноў вернецца беларускі эканамічны цуд. І ўсё гэта дзякуючы нашаму вярхоўнаму казаку. Вось што азначае расцвет ряжаного казачества ў Беларусі. Кстати, а почему у вас тут переучет? Это же нарушает идеологическую установку на максимальную либерализацию продажи алкоголя. Вы что, не в курсе нового конструктивного алкокурса? В магазинах отменили ограничения на розничную продажу алкогольных напитков и пива. Теперь спиртное можно будет купить даже в ночное время. Отмене ограничений предшествовало требование гаранта навести жесткий порядок в этой сфере. Вядома, даўно час навесці парадак і апахмеліцца. Дарэчы, а вы ў курсе дэбатаў, якія разгарнуліся ў нашым вай-фаі вакол пытання, ці дапаможа ўладзе алкагольная лібералізацыя перамагчы на выбарах? Во! Вперед к победе с новым лозунгом. Вместо «За независимую Беларусь» будет «За бухающую Беларусь». Обвинения в том, что гарант хочет за счет пьянства прийти к власти, не имеют оснований. У нас в стране давно идет борьба с пьянством. Например, почти полностью ликвидирована закуска. Гражданин, святой твой долг накупить пол-литры впрок. Всем для счастья надо пить и на выборы ходить. В Беларуси выпустили последнего политзаключенного – зеленого змея. Какой-то тут у вас идеологически неправильный Wi-Fi. Я буду жаловаться в спецслужбы. Кстати, а где они? Павінны быць дзесьці тут. А, ну як заўжды, зліваюць інфармацыю і ламаюць галаву, як атрымаць новыя зоркі на пагон. Дед, а дед, у меня идея. Ты наш оперный театр видел? Ну, видел. И что? А то, что на фасаде там 6 колонн. Ну и? Ты не понимаешь, дед. Если там 6 колонн, значит есть и 5-я, вражеская колонна. И эта 5-я колонна точно постарается сфальсифицировать наши фальсификации. Ух ты, точно. А в чем идея? Все просто. 5-ю колонну в театре ликвидируем. Эх, что ж вы, молодежь, такая непредусмотрительная. Если мы ликвидируем 5-ю колонну, то тогда 5-й станет 6-я. Точно. Но это же и хорошо. Ликвидируем и ее. Вообще, чем больше 5-х колонн ликвидируем, тем больше звездочек на погоны. Так оперный же театр завалится. Ну и черт с ним. Сатана там править бал, скоро зачека обвал. Сатана там править бал, там править бал. Ух ты! Што гэта здарылася з нашым прэм'ерам Кабяковым? Усё по плану. Правительство поет старые арии, но с новым либретто. А вообще, черти что делается в вашем заведении? Чаму черти что? А таму, черти что, что уступила ў сілу пастанова Савета Міністраў нумар 666, якая абмяжоўвае імпарт. Каментуючы новую норму, прэса піша, што гэта суцэльная чартаўшчына для беларусаў, паколькі кошты зараз дакладна вырастуць. Журналісты таксама задаюцца пытаннем, хто ж прагоніць дэмана з беларускіх калідораў улады? Ха-ха! Пан проктолог, вам не здаецца, што апошнім часам навіны пра дзеянні нашых уладаў нагадваюць падручнік по экзорцизму? Если предположить, пан психиатр, что они сатанисты, то на своих оргиях Совета Министров они должны кого-то приносить в жертву. А яны и приносят. И кого же? Нашу валюту, зайчик. Начинаем обряд жертвоприношения. О, Люцифер, прими эту жертву и сделай так, чтобы не было девальвации хотя бы до конца этой недели. Что это вы пытаетесь мне подсунуть? Зайчиков? Белорусские рубли? Они же ничего не стоят! Я за них могу дать разве что только дождь. И противный такой, мелкий. Только дождь? Соглашайся. Может, из-за дождя очереди у обменников будут поменьше. Ну, давай хоть дождь. І што нам дае тое, што Кабякоў падаўся ў сатаністы? А ты не зразумеў? Гэта ж рэальная магчымасць дабрацца да выбарчага пратаколу. Кобяков? Кто это? Кто-кто? Это никто. С тобой говорит князь тьмы. Кто-кто? Уши прочисти. С тобой говорит князь тьмы. А, это насчет покупки моей души? Только за УЕ. Но можно даже и у лизинг. Пачаў гандлявацца. Я ж казала, што клюне. Нафиг мне твоя душа? Мне нужен протокол выборов. Раздобудь его и оставь в баре корчмы. Ну што, пагадзіўся? Тьфу, вядома, пагадзіўся. Так, кто тут еще не выполнил свой гражданский долг? А вось і старшыня цэнтрвыбаркаму Лідзія Ярмошына. Апошнім часам яна зноў у цэнтры ўвагі. Прычына — яе шалёная падтрымка кандыдаткі ад праграмы «Народны рэферэндум» Тацяны Караткевіч. Вы ж раней казалі, што гэтая яеная кампанія авантура. Так это и есть авантюра. Откуда ей было собрать столько подписей? У нее же нет бюджетников. Ясно, что мы ей немножко помогали, чтобы не портить нашу демократию. Кстати, почему я не вижу подготовки к банкету? Да якога яшчэ банкету? Ну как же! К банкету, на котором мы досрочно отметим нашу элегантную победу на президентских выборах. Кобяков сказал, что ваша корчма – это лучшее место. Слухай, Даша, калі Кабякоў рэкамендаваў Ярмошынай правесці банкет у нас, то значыць, ён збіраецца менавіта тут выкрасці ў яе пратакол. Падобна на тое. Толькі пакуль не зразумела, як ён гэта зробіць. О чем это вы там шепчетесь, а? Ды мы думаем, які банкет, якая перамога. Выбары ж яшчэ не адбыліся. Ой, ну не будьте такими наивными. Вы же члены избирательной комиссии. Значит так, столы поставим буквой «Э» в честь элегантной победы. А якую музыку будете замаўляць? Гарант еще не решил. Он пока всерьез взялся за программу модернизации музыкального творчества. В этой области обнаружены серьезные системные недостатки. Ой, ну нарэшце ў гаранта зачасаліся рукі і ў музычнай сферы. Во время встречи с трудовым коллективом в Каменецком районе глава государства пообещал разгрузить детей в школах. Я понимаю эту проблему на примере своего сына-школьника, который посещает 3 раза в неделю музыкальную школу. Ну надо ж его разгрузить. Ух ты! І як же ён збіраецца разгружаць Колю? Ну сам подумай. 7 нотаў гэта ж цяжка. 3 дастаткова. І зноў-такі эканомія. Як кажуць музыкі, до ре мі, до ре до. Ну, что там в школе позадавали? Нотный ряд. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. Целых 7 нот. Многовато. Вас, детей, точно перегрузили. Для учебы же хватит всего 3 ноты. Фа, соль и ля. А куда остальные 4? Ноту до продадим китайцам. Ре в аренду русским. На базе МИ создадим совместное предприятие с арабами, а Си пообещаю пакистанцам, если купят наши трактора. А почему оставляем себе именно фасоль и ля? Так кризис же ж на дворе, с мясом напряженка. Пускай все музыканты теперь пропагандируют потребление фасоли. До, ре, ми, до, ре, до. Молодец, пацан, сообразительный. Только на экспортных нотах играешь. Раз, два, повелел носить без дыр нам одежду проводыр. Пусть они в своей Европе светят дырочкой на жопе. Иностранные штаны нам по трате не нужны. А это еще что? Не хвалюйцеся, гэта проста БРСМ выконвае заданне гаранта. Ён жа заклікаў нядаўна усіх нас насіць айчынныя нагавіцы. Вось паслухайце. Давайте наше, белорусское поносим. Пускай лучше оно будет немножко не тяхмот, без дырок на коленях. Вот как сейчас штаны носит? Надо протереть дырку. Да вообще, сейчас ходят в том, в чем раньше мы стеснялись на улицу выходить. Ну, слава богу! А то мне показалось, что эта площа началась. Тоже досрочно. Увага, яны назад ідуць. Укрепляет этот строй лишь отечественный крой. Моде западной мы скажем всем отрадам наше фе. Если нам гарант прикажет, мы наденем галифе. Раз, два, раз, два. Ой, кажется, пропал итоговый протокол выборов. Вось як аказваецца, Кабякоў скраў пратакол. От жа гэтыя БРСМаўцы, ну, туды-сюды, туды-сюды, не паспееш адвярнуцца, усё тыраць. І што ж вы цяпер будзеце рабіць? С БРСМовцами? Ды не, з пратаколам. Ничего страшного, нарисуем новый еще красивей. Меня попросили через вас передать вот этот документ. Скажите, что я свою часть договора выполнил и жду обещанного, чтобы зайчик к Новому году стоил не больше 40 тысяч за доллар. Нічога сабе тут гарант адсоткаў понапрыпісваў. Ну давай, пішы туды сапраўдныя лічбы. А толку? Яна ж сказала, што ўсё адно намалюе новы пратакол, яшчэ прыгажэйшы. Жах. І што рабіць? Трэба тэрмінова звязацца з цэнтрам. Эксперт цэнтру, эксперт цэнтру. Вярбоўка Кабякова прайшла паспяхова. Пратакол скрадзены, але Ярмошына ўсё адно намалюе новы. Намалюе новый протокол? Unbelievable. Как так может быть? У православных атеистов может быть все. Тогда я вообще не компрене. Они все-таки православные атеисты или уже православные сатанисты? Мы будем их признавать или все-таки вводить санкции? А черт их разберет. Но на всякий случай передайте эксперту, чтоб были там поосторожней. Окей. Центр эксперту. Центр эксперту. Be careful. Be careful. Требуем соблюдать максимальную осторожность. Ну што там цэнтр? Хвалюецца, каб нас не застукалі. І што мы будзем рабіць? Будзем дзейнічаць на сваю рызыку. Гэта як на сваю рызыку? Адцягнем увагу ад нашай дзейнасці. Дадзім кліентам нашай карчмы паслухаць эксперта па раскрыцці фальсіфікацый Аляксандра Дабравольскага. Ну, сказаць, што я эксперт па раскрыцці фальсіфікацый, гэта зашмат сказаць, таму што ёсць людзі, якія больш у гэтым ведаюць. І я першы раз сутыкнуўся з гэтым у 89 годзе, калі быў насуперак жаданню ўладаў абраны народным дэпутатам СССР. І я тады зразумеў, што ёсць такія невялічкія фальсіфікацыі, ну, напрыклад, там 4%, 5%. Тое самае мы злавілі, калі былі выбары Лукашэнкі ў 94 годзе, і па Гомельскай обласці нашы назіральнікі паказалі, што 5% прыпісалі Кебічу у першым туры. Гэта могуць выявіць назіральнікі, калі яны бачаць падлік галасоў, і тады можна супаставіць неяк там, параўнаць. Але зараз самае смешнае, што ўжо фальсіфікацыі фактычна і няма. Якія фальсіфікацыі? Ёсць проста пратаколы, якія загадзя падрыхтаваны. І я ў першы раз за здзіўленнем убачыў гэта у газеце выборчай, якая выходзіць у Польшчы. Там былі пратаколы Сергея Калякіна, і самае смешнае, што яны былі надрукаваныя за 3 тыдні да выбараў. І, як пасля апынулася, там у сувязі з публікацыяй загадалі штосьці перарабіць, і гэтыя чыноўнікі ад выбараў перарабілі як? Яны зрабілі у аднаго кандыдата трошкі менш, а ў другого больш, а ўсе астатнія фізічныя лічбы, як кажуць, колькасць тых людзей, якія прыйшлі на выбары, колькасць недакладных бюлетэняў, гэтак далей, засталіся тыя самыя. Вось якія фальсіфікацыі. Зараз назіральнікам не даюць глядзець ні на што, акрамя задоў вялікіх сябраў выбарчых камісій і больш нічога, а пратаколы ўжо ёсць. Вось і ўсе выбары, вось і ўсе фальсіфікацыі. Фактычна ніхто зараз не займаецца такімі дробнымі фальсіфікацыямі. Яны забяспечваюць вынік загадзя. Што можна супрацьпаставіць гэтым фальсіфікацыям? На самой справе, мне здаецца, і не шмат. Можна паказаць, што назіральнікі не бачаць падліку галасоў. Это значыць, што нельга быць упэўненымі ў том, што выбары справядлівы. Можна паказаць, што кандыдаты ўсе знаходзяцца ў няроўных умовах, і можна паглядзець, каго паказваюць па тэлебачанні ўвесь час. Але тым людзям, якім можна прад'явіць гэтыя абвінавачанні, это ўсё божая раса, як кажуць. Яны загадзя падрыхтавалі спіс пераможцаў, калі гэта парламенцкія выбары, ці аднаго пераможцы ў гэтым спісе, калі гэта прэзідэнцкія выбары. І праблема ў тым, што, напэўна, толькі можна не пайсці на гэтыя выбары, каб улада ўбачыла, што, ну, зараз ніхто не хоча ўдзельнічаць у самаперавызначэнні таго, хто будзе новым прэзідэнтам, таму што гэты чалавек даўно вядомы. Як кажуць, вядомы жарт ёсць такі: у нас ёсць правы чалавека, і гэтага чалавека ўсе ведаюць. Даша, а ўсё ж такі, якая рэальная лічба тых, хто будзе галасаваць за гаранта? Ну, я думаю, адсоткаў 30-35, не больш. Всем стоять! Вы обвиняетесь в попытке фальсификации наших фальсификаций итогового протокола в виде внесения в него реальных результатов. Нічога мы не падраблялі. Ён ужо даўно падроблены. Вось глядзіце, лічба, якую атрымаў Гайдукевіч, вельмі падазроная. Действительно. И какой отморозок из пятой колонны это сделал? Дай подумать. Тут за Гайдукевича всего 0,001%. Дед, что-то я не врубаюсь. Что это значит? 0,001%. Гэта значыць, што пратакол падрабіў сам Гайдукевіч. Так одна ж тысячная процента. Зачем ему это? Зразумела, на што. Ён баіцца, што яму намалююць занадта вялікую лічбу. І гарант падумае, што Гайдукевіч прэтэндуе на ягонае месца. Хе-хе, во уляпаўся Гайдукевіч. Жах! Так, кто тут куда вляпался? Разрешите доложить. Установлено, что Гайдукевич подделал протокол выборов. Тю, да мы этот протокол еще 100 раз подделаем. То есть, я хотел сказать, честно исправим. А потом поглядим, признает ли наши выборы Запад и даст ли Россия нам очередной кредит. Поняли? Вы тут об этом хорошенько подумайте. А я пошел на банкет. Надо ж успеть отпраздновать будущую победу. Александр Григорьевич, разрешите поднять тост за мое очередное поражение. Дай бог, как говорится, не последнее. Гайдукевич, ну что ты несешь? Ты же мой конкурент. А ну, критикуй меня. Непременно, товарищ гарант. Только вот закончу тост в вашу честь. Как говорится, не человек красит место, а центр избирком. Элегантную победу я досрочно одержал. Конкурентов себе этих я по ледяным советам очень долго подбирал. Гайдукевич! Уноси готовенького. Короткевич! А она что, новенькая? Она новенькая, но готовенькая. Нам пора до кандидатов не хотелось допустить. Правильно, у 2010-м мне на ихние дебаты страшно было приходить. Гайдукевич! Уноси готовенького. Короткевич! А зачем мне новенькое? Она новенькая! Но готовенькая! И теперь одной бы левой их способны уложить. Даже если Короткевич, эта баба Короткевич будет правду говорить. Гайдукевич! Уноси готовенького. Короткевич! А зачем мне новенькая? Она новенькая! Но поверьте, Александр Григорьевич, уже готовенькая! А ты, Лида, шас не расслабляйся, а ищи мне противника на 2020 год. Может, снова атамана? Атамана не надо, это позапрошлый век. Попробуй Колю, пускай пацан потренируется. Жесточайше под контролем избирательный процесс. В этом спарринге партнеру всех вот этих трех актеров победит тяжеловес. Гайдукевич! Уноси готовенького. Короткевич! А она что, новенькая? Она новенькая! Но готовенькая! Так мы будем его признавать или не признавать? Я уже ничего не понимаю. Может, тогда сделаем заявление? Ага, как всегда, очередное и решительное. Может так? Международное признание зависит от дальнейших планов гаранта? Mon Dieu, и какие у него планы? А черт его знает! Обычно его планы озвучивались на всебелорусском собрании, на которое накануне выборов сгоняли народ. Но в этом году собрания почему-то нет. Sehr interessante Frage. Может, это собрание гарант организует подпольно? Подпольно? Вау! Тогда наши люди должны внедриться к этим подпольщикам. Центр эксперту. Центр эксперту. Ну что там, центр? Просят нас стаць дэлегатамі падпольнага ўсебеларускага народнага сходу і дастаць праграму развіцця краіны на наступную пяцігодку. Нічога сабе. Яны што там, не разумеюць, што гэта небяспечна? Памятаеш, чым скончылася спроба Александра Казуліна стаць дэлегатам таго сходу? Памятаю, яго проста збілі амапаўцы. Так што давай шукаць іншыя варыянты, як нам стаць дэлегатамі гэтага сходу. А я прыдумаў. А што, калі нам высунуцца на ўсенародны беларускі сход ад калектыву тэлеканала Белсат? Ты што, куку? У наступным выпуску прапануеш гэта нашаму пану псіхіятру. А пакуль што развітваемся. Крумкач з вами! Ой-ой-ой-ой-ой. Thank you.